Assalamualaikum. 31 Mart 2026 yıl. Ынтымақ айлы күні. Ne de туғандар. Капельниді бүттік. Насостарды қойдық. Фильтрлерді орнаттық. Ленталарды тарттық. Азы бұйырса жандырамыз. Суын айдап текшеріп көреміз. Мына крайниктерді текшеріп қоялы. Bismillah da işte bitirdik. Kranikleri açıp koyalım tuğanlar. Oyu sarı jandırıp İspanya'dan ötkürüyoruz. Oldu şu güldöp turgan örü köçeyin. Üstü jağı şu maşinalar tuğan жерге чейин забор köçeyin. Mana yollay келген tuğanlar. Az benzinle koyup жүргүзөбүз. Filtre. Çoğun filtre saatine 78 kup ötkürөт. Бұл инжектор Venturi. Бұл жерге бачок коюлуп эме тартылат, витаминдер тартылат. Бұл бассейн. Бассейнге суу толду. Суу нар жагынан чыгып кетип атат, бул жагынан кирет. Мынакей, азбес турба менен. Мен бул жагы көмүлсө, ошону менен бүттү. Бассейн даяр тугандар. Кызматтар керек болсо кайрыла бересиздер. 0503 33 53 93. Assalamu alaikum.